Yus cov xiam kib taj mas tsis ua dua dig, ob hnub no los hais dab neeg tau ua ib ntu no mas yus cov dab neeg mas tau nyiaj tiag tiag. Cas nco kuv tus poj ruam luaj ne, cas no tham ntse los tsis tau ua cas li, cas nco nws luaj li. Lub siab mas cas yuav qaug lais rau nws lawm xwb me kib taj. Yog koj lam yog ces ntshe twb tsis nyuaj siab li no. Tej kua muag tsis ntau ntau, nco txog yus tus niam o loj, nco nws. Ua hnub no nco txog poj ruam dhau, pom ntau kib taj tsis ntau no sav. Yog nco yus tus poj ruam dhau li os, ua ntau kib taj tsis meem tsis tais tsis kaus tsis mas li. Ib koj niam poj ruam, koj nyob rau xeev ntuj twg los? Koj puas paub tias kuv nco nco koj xwb, xyov yuav tas ntuj twg mam ntsib koj. Ntau kib taj rov qab rau quav tag, cas niag kib taj no yuav nrov tau kho siab li nco kuv tus me poj ruam thiab ne. Nco kuv tus poj ruam tag npaum no yuav ua cas? Nyuam qhuav hais kiag xwb tam sim tuaj lawm os. Cas kuv tus poj ruam no tuaj zoo luaj li os, cas kuv zoo li tej lau qaib uas pas diab qaib qus mas tuaj zoo tshaj plaws li os. Ab, cas tam sim hle ua ntej na. Ob tug kuv paub tsis zoo no na. Saib seb. Xav ntshe yog niag poj ruam me kuv ntsib, me kuv ntsib niag poj ruam, caum kuv tej no to tas, kuv tej ncej qab dawb dawb no ces mas niag poj ruam no muab pawm xuv mas hnyav li hnyav os. Yog, koj sim saib, poj ruam no, kuv npaj tau ib tag nkauj lawm, ib tag nkauj rau kuv zoj, zoo nkauj npe hais cas? Mus mas paub mas, mus ib paub mas. Tus no tham dab neeg tham dab neeg, wb kuj xav pais hu nkauj kawg nkaus tiag. Es koj sau tau ces pais, wb pais pais koj. Kuv xyoo, ob hnub no mas kuv mas tham dab neeg mas qa qhuav tas li os. Koj coj kuv tuaj hu nkauj qhov twg? Ntawm no thiab. Ua yog koj tej mais tej no zoo nkauj haib cuag yom. Ua li thaij no tau. Tau tau tau. Ua cas kuv tsis nco qab, kuv tsis nco qab hu ntawv tuaj hu ntawv twg. Ces koj los hu koj tag mam ntaus sab. Tseem muaj ntawd thiab. Ces ua li, koj tus hais dab neeg qai zoo zoo ces koj los. Tab sis mas ntshe kuv lub ID no ntshe, kuv lub nab npawb vas no ntshe kuv tau muab nws coj no. Tus me me, kho kuv lub nab npawb vas coj khoom khuam no tso. Kiag tau, ib tau. Tus kuv muaj ceem li ntsis mas koj tsis tau laig mov los. Koj tsis no nqaij npua cub, ces ywg tau koj tus ntxim ntxim hlub. Koj niam koj tsis no nqaij npua txiab, ces ywg tau koj tus txawv txawv nas tiab. Koj niam koj tsis no nqaij npua haub, ces ywg tau koj tus zoo zoo nkaus. Ua cas, kuv tseem xav tuaj thaum peb tham hluas nkauj, xav tuaj thaum ib tag hmo niam tais yuav tsis pw tas. Ntawd mas tub kam dhau, xav txog thaum ntawd thiaj hu nkauj nws rov qab rau quav tas. Tsis yog dawm pob ntoo ntog cas na. Xav dhau yom. Rov qab hu dua, rov qab hu kom kawg nkaus wb txoj nkauj los mas peb tsev. Ces yog koj niam koj tsis no nqaij npua cub, ces ywg tau kuv tus ntxim ntxim hlub. Cuam xav, thov chiav. tsuav nej kuv hais koj ces niag ntawd xwb tiag. Ntawd, txaus ntshai kawg yog. Cas tsho caj dab luaj li. Ua, roj sav. Xyov poj ruam ib tsis nco qab, mas tej nroj no ib los, koj tsis mag ces muab rau koj ces, txawm tsis mag koj na. Poj ruam ntawd, kuv caum deev kuv niag hluas nkauj no. Hnub ib ces tseem yog tus no ntag tiag, yuav yog kuv hluas nkauj na. Hnub ib ces niag ntsej muag poj ruam no los txog ntua ces cia li los hais kuv koob, I love you, yus muab yus lub cev nkauj swb rau koj los nphoo no ces tus ntshai thuam, xav kuv cov twg, poj ruam tsis pom lawm, tej poj ruam tsis caum wb. Pais zaum, pais zaum nram no saib puas pom los tsis pom. Ntshai niag poj ruam no tiag tiag, kwv li koob, koj tsis koob, niag poj ruam no ntuj. Poj ruam no, niag poj ruam no yuav kov kuv.